Marifet yoluna perde olan. Buraya kadar insan cevherinin şerefi öğrenildi. Sufilerin yolunun ne olduğu anlaşıldı. Eğer sufilerden ilim bu yolda perdedir sözünü işittiysen bunu kabul etmemiş olabilirsin. Fakat bu sözü inkar etme. Çünkü doğrudur. Nitekim duyularla elde edilen ilimlerle meşgul olup içine dalarsan sana perde olur. Kalp bir havuza benzer. 5 duyu organı da bu havuza akan 5 ırmağa. Eğer o havuzdan temiz suyun yükselmesini istiyorsan, bunun için havuzdaki bütün suyu boşaltıp dışarıdan gelen bu suların getirdiği siyah çamuru çıkarmalısın. Bir daha kirli suyun bu havuza karışmaması için de akan bu ırmakların yollarını kapayıp havuzun dibini temiz ve berrak suyun çıkabileceği hale getirmelisin. Çünkü havuz dışarından gelen suyla dolu olduğu sürece içinden temiz suyun çıkması mümkün değildir. İşte bunun gibi kalbin içinden hasıl olan ilim dışarıdan gelenlerden kurtulup boşalmadıkça maksuda varılmaz. Ancak alim kendisini öğrendiği ilimlerden ayırıp da kalbini onlarla meşgul etmezse ilmi ona perde olmaz. Böylece kalp gözünün açılması mümkün olur. Kalp hayal ve hislerden sıyrılınca önceki hayalleri ona perde olmaz. İlim bir kimseye şu sebepten perde olur. Kişi ehli sünnet itikadını öğrenirken onun cedel ve münazarada kullanılan delillerini de elde ederek kalbini tamamen bunlara verirse ve bunların ötesinde hiçbir ilmin olmadığına inanıp kalbine başka bir şey geldiğinde bu benim işittiğimin tersine bir meseledir. İşittiğimin tersine olan her şey de batıldır derse asla işlerin hakikatini bilemez. Çünkü avam halka öğretilen itikat hakikatin kalıbıdır, kendisi değildir. Kamil olan marifet, özün kabuktan ayrılması gibi hakikatlerin kalıptan sıyrılmasıdır. Cedel ilmini inandığı görüşün üstünlüğünü savunmak için öğrenene hakikat açılmaz. Çünkü böyle biri elindeki bilginin eksiksiz olduğuna inanır. Bu düşünce ise kendisine perde olur. Bir şeyi öğrendiği düşüncesi kendisine galip gelen kimse genellikle mahcuplar zümresinden olur. Bu da cedel yolunu tutanların mertebesidir. O halde bu düşünceden sıyrılan kimseye ilim perde olmaz, hatta onda kalp açılması meydana geldiğinde kemal derecesine ulaşır, yolu daha emniyetli ve doğru olur. İlim yolunda sağlam adımları bulunmayan kimse uzun süre temelsiz düşüncelere bağlı kalır ve azıcık bir şüphe bile kendisine perde olur. Alim ise bu tür bir tehlikeden güvendedir. Bu durumda ilim perdedir sözünün anlamını, keşif ehli bir kimseden işittiğinde inkar etmemen gerektiğini bilmelisin. Fakat zamanımızda nasipsiz ibahiler ve nefislerine düşkün kimseler ortaya çıktı. Kendilerinde keşif hali bulunmadığı halde sufilik iddiasında olan bazı kimselerin uygunsuz sözlerini alıp bunlarla zahirlerini süslüyorlar. Bunların yaptığı şey her gün yıkanmak, futa, yamalı hırka ve seccadeyle dolaşmak, sonra da ilim ve alimleri yermektir. Bu tür kimseler şeytan ahlaklı olup Allah ve Resulünün düşmanıdırlar. Cenab-ı Hak ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim ile alimleri övüp bütün alemi ilme davet ederken hal sahibi olmayan ve her şeyin mubah olduğunu iddia eden heva ve heves düşkünü o zavallıların sözleri nasıl doğru olabilir? Böyle birinin durumu şuna benzer. Kimyanın altından daha değerli olduğunu, çünkü kimya sayesinde sayısız altın yapılabileceğini işiten bir kimsenin önüne altın hazineleri getirirler. O ise elini hiçbirine atmaz ve altın ne işe yarar ki? Onun değeri nedir? Bana gereken kimya ilmidir. Çünkü asıl olan odur deyip altını kabul etmez. Oysa bu kimse kimya ilminden de hiç anlamaz. Bedbaht ve müflis olarak kaldığı halde sevinçle kimya altından daha iyidir diyerek mutlu olup konuşur durur. Peygamber ve velilerin keşfi kimya, alimlerin ilmi de altın gibidir. Kimya ilmine sahip olan elinde altın bulunandan daha faziletlidir. Fakat burada başka bir incelik daha vardır. Kimya ilmine sahip olup ondan 100 dinar çıkaran kimse, elinde 1000 dinar bulunandan faziletli değildir. Kimya kitaplarının bu ilimden bahseden sözlerin ve işin taliplerinin çok olmasına rağmen bunun hakikati uzunca bir süre dahi herkesin eline kolayca geçmez. Kimya ilmi ile altın meydana getirmek isteyenlerin çoğu ancak sahte para elde eder. İşte sufilerin işi de böyledir. Onların yolu üstün, az elde edilebilen ve nadir kimsenin kemale ulaşabildiği bir menzildir. O halde bilinmelidir ki sufilerin hallerinden kendisinde az bir şey zuhur eden kimse
tüm alimlerden üstün olmaz. Zira bu kimselerin çoğu yolun başında kendilerinde bir takım haller meydana geldikten sonra o dereceden düşerler ve yolu tamamlayamazlar. İçlerinden bazıları da vardır ki bir aşk hali ya da hayal onlara üstün gelir. Fakat bunun hakikati olmaz. Kendileri ise bunun büyük bir iş olduğunu zannederler. Bu haldekilerin onundan 9'u böyledir. Nitekim rüyada hakikat de vardır. Manasız ve karışık hayaller de. İşte o haller de buna benzer. Bununla birlikte alimler arasındaki fazilet, başkalarının talimle öğrendiklerini rahle-i tedrisata tabi olmadan bilerek kamil olan kimsededir. Bu nadir görünen zor bir iştir. Şu durumda tasavvuf yolunun hakikatine ve sufilerin üstünlüğüne inanmalısın. Günümüzdeki heva ve heves sahiplerinin fikirlerine bakıp da sufiler hakkındaki inancını bozmamalısın. Ve yine sufilerden olduğunu iddia edip de ilim ve alimleri kınayanların nasipsiz ve bedbaht kimseler olduklarını bilmelisin.